This is Squirter's shop. My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News tori. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. The bus drivers and conductors dem wey go do an ugly protest against Agbero, say because the money wey dem dey collect e too much for inside Lagos State, dem don come out come dey complain o, say Calabar police e carry gun o and tear gas come dey shoot dem yesterday, wey be say dem dey do the protest March 29, 2023. Station ni mo lọ, mo ń sọ, ń sọ̀rọ̀ station. Another report. Ajá ibi tí mo ń lọ, ibẹ̀ náà ti wá yìnbọn. Ibẹ̀ náà ti wá yìnbọn. Wọ́n ti pààyàn o. Mr. Osita Chidoka don come yarn say he meet with the PDP presidential candidate wey be Atiku Abubakar, and Atiku tell am say make dem try to work with the Labour Party wey be Mr. Peter Obi. As he come later come go visit with the Labour Party presidential candidate wey be Peter Obi for im campaign office, as two of them come even sit down come discuss issue dem as dem go take pursue the goal to make Nigeria a better place. One Prophet Samuel King don come repost this video of when he prophesy say make dem pray for the family of the ogbonge actor wey be Pete Edochie, and he repost this video after wey Yul Edochie first son wey be Kambili Chukwu kpai. Pray for Nollywood stars and family, especially Pete Edochie family. One group wey dey call theirself Free Nigerian Movement don come do an ugly protest as dem come dey demand, dey ask the Independent National Electoral Commission chairman wey be Professor Mahmood Yakubu say make him resign, say because the way be say he handle the presidential and National Assembly election, say e no make sense at all. And therefore, we're asking for four things particularly, that President Muhammadu Buhari should immediately sack, prosecute, and jail Professor Yakubu Mahmood. Plenty Igbo traders dem don come dey lament after wey fire burn their shops wey dey for Olowu spare parts market inside Lagos State on Thursday, March 30th, 2023, just 2 days after wey Balogun market wey dey for inside Lagos Island burn. As some Nigerians dem come dey comment on top social media, say e be like say all this fire dem wey dey burn all this market, say e no be ordinary one. Spare parts shop, Olowu, just got burned this early morning, last night. All the shops burned to ashes. Some members of Shite group don come burst enter inside the road of Abuja on Thursday, March 30th, 2023, come dey do protest. Dey ask President Muhammadu Buhari say make him lift the travel ban wey he put on top their leader wey be Ibrahim El-Zakzaky, and also make him release the international passport so he go fit travel go abroad to go treat himself. As Ikoloba come block them, come dey shoot them tear gas so dem no go fit do the protest. Oh boy, the thing no dey choke person. Kano State Hisbah board don come yarn, e say dem don destroy over 2 million bottles of alcohol wey dem seize, and dem yarn say dem destroy those bottles of alcohol so people go stop to dey drink and also to dey import alcohol dey enter inside Kano State. After wey this video of Blessing Okoro, aka Blessing CEO, don top social media, wey be like say Ikoloba police come arrest am o. But the talk talk person of Ikoloba police for inside Lagos State don come out come deny o, say Lagos State police say dem no arrest Blessing CEO, and he yarn this talk o on March 30th today, 2023. The Lagos State governor wey Babajide Sanwo-Olu and other House of Assembly members dem don come receive their certificate of return o today, March 30th, 2023, from Independent National Electoral Commission. The Nasarawa State Ikoloba Police Command don come arrest one suspected criminal wey be say e dey always dey thief-talize plenty things from people wey dey for Karu local government area of Kano State. And na today on Thursday, March 30th, na Ikoloba come out come yarn this talk. The ogbonge skit maker wey im name be Ganiyu Kehinde, aka Ijoba Lande, wey im wife be come out to come yarn say im dey miss for some days now. Dem don see am on top this video wey im use im two leg take waka come back o, but im never really yarn wetin happen to am or where im go. Na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una enjoy una day.